Hei biti khonkhanikha na mavhadzi vusa zwisandadzi ngolisa na zwinepe ngeno ni mitaladzi uri nkono litsha vhenwi vhana na khaladzi tshenani khanga masandazi. Arali vha sa tendi uri talente iyi tshiṅwe tshifhinga i to bebelwa, hai vhanna vhatshi vha pfa vho mafhungo ayani uri a khou ṋaṋa tshiya. Challo B, luimbo lu vhidzwa upfhi Masandazi, featuring Prefix Muphandi, luimbo lwa vhuḓisesa, ndo lu funa nṋolu. Halo, ndo lu funa Machallo. Yeah man, ri mini fhedzi na Challo. Ndi yo ndumbelo pfa ngeyo. Yeah man, nṋe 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 ndi rightisa. Ndi na Challo B hafha nḓuni dza khasho zwa zwino ri tshi khou amba kombana na o kombana na mudzudzanyi wa mbekanyamushumo a ri hey ndi na mushumo hafho ndi ḓe na ra ri ḓani ra ri khou zwi ḓivha ri ḓo wana zwone nga zwezwi. Ndo ri before ndi tshi luimbo nda lidza luimbo lwa Drake a ri what's next. Ya ndo ṱuwa nga Chance the Rapper na Lil Wayne na 2 Chainz vha tshi khou ri no problem. 25 minutes before the hour 1 o'clock vhathu vha tikedza Bamba Muphandi, the one and only Khavhembe FM 89.1 to 102.4. It is what it is. Chalo. Enda. Yeah man, to dovha to humbudza vhathetshelesi vhane last time ri tshi amba vha vha sokou ri thetshelesa, ndo vha humbudza uri habe ri tshi khou amba nga Challo B vha ri tshi khou amba nga nnyi. Ya ndi zwone. Challo B ndi Rauchalo Lutendo muṱhannga o begwaho kusini kwa Mapate 1994. Ndo ḓo thoma tshikolo Mapate Primary School, nda ya Makwarela Primary School, u bva hafho nda mbo ḓi ya Thohoyandou Technical High School. Ndi tshi yo fhedza maṱiriki hone nda ya nda khunyeledza Rosebank College ye nda gudela hone IT. Ye mafhungo a vhuḓisesa zwa tshikolo tsho dzheniwa. Ya ro konḓelela, ro konḓelela, tshikolo ndi tsha ndeme man. Otherwise muzika zwi khou tshimbila. Last time ri tshi amba ri tshi vha humbula uri ra ri tshi khou ambesa mafhungo na ina project ino i ḓoropaho hetshiḽa tshifhinga 2019. 2019 zwino ndi 2022 no ḓoropa iṅwe project, ni nga ri vhudza zwifhio ngayo? Hei project ndi ya ndeme nga maanḓa kha nṋe. Ndo pfha uri sa ramuzika ane ndi kale ndi tshi khou ita zwa muzika, ndi tshifhinga tsho uri ndi vhe serious na nṋe, ndi ifhe zwoṱhe kha nṋe, ndi fhahele, ndi dzhie maga e nda ndi sa khou a dzhia. That's why ndo i name uri Hope of a G. Ndi yone nda ndi khou i fhulufhelesa uri kha dzi project dzoṱhe dzine ndo no dzi bvisa, heyi i ḓo vha ya khwinesesa kha dzoṱhe. Ya, na nyaluwo i yo pfala. Ya, i ḓo ḓi mmbea hune nda ndi sathu swikelela hone. Ipfi yo titliwa Hope of a G, of a Gangster. Challo B ndi ḽigintsa man. Ya, a ri magintsa roṱhe. Ndi ḽigintsa, brand ḽa gintsa, I believe uri ndi brand yanu. Ya, Yeah, man, ndi mafhungo zwone. mafhungo a vhuḓisesa. Otherwise kha vha thetshelese vhane khamusi vha nga vha na lufuno zwa zwino lwo wana heinoni project u pfha uri yo fara mini, ni nga vha ni nga vha fulufhedzisa zwifhio? Ndi zwifhio zwine khamusi zwiswa zwine a vha zwi ḓivhi nga Challo B zwine vha nga zwi wana kha project? Ndi khou amba in terms of content, lyrical wise, mulaedza, zwitshakatshaka zwezwi zwine zwi vha zwo kateliwa kha project nga vhuphara. Ndo vha ndi khou yesa all out, ndi sa khou sia tombo nṱha ha ḽiṅwe, ndi tshi khou ambesa na nga ha nyimele dze nda vha ndi khou ṱangana nadzo, ndi tshi khou lavhelesa uri na vhathu vhane a vha nnḓivhi a nga ri a tshi pfha heyi album fhedzi yo thoma a ḓi kona u nḓivha uri okay ndi muthu ḓe, o aluwa gai, nahone o muzika unga vha u khou ṱuṱuwedzwa u tshi bva gai. So ndo kona nga maanḓa na converter kutshilele na dzi activities dze nda ndi khou dzi ita na environment, nda zwi ita uri zwi vhe zwone zwo no nṱuṱuwedza u ṅwala dzi nyimbo hedzinoni. So nda ndi khou lwelesa nga maanḓa no u vha realistic, ndi ṅwalese zwithu zwine ndi a zwi ḓivha, ndi a zwi tshila, ndo zwi vhona. Avoid soko amba zwithu sa zwi ḓivhi. Ya, vha wane muthu a khou ṅwala love song a sina na khomba. Vha khou zwi vhona zwone vhona zwi tshi vho vha zwiṅwevho. Otherwise luimbo lwo no khou tamba kha background hafho, ndi khou lu funa lo luimbo, lu pfhi Masandazi, no farana zwanḓa na Prefix. Ndi mini tsho ita uri, ndi mini tsho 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 simaho midzi ya luimbo zwavhuḓi vhuḓi hu khou ṱangana mini? Ndo vha ndi khou ṱoḓesa nga maanḓa uri vhathu vha vhone zwithu nga nḓila ine nṋe nda zwi vhona ngayo, ri share perspective. Ndi vha ise nyana u tou vha uri thi zwino maṅwe maipfi avho o dzumbama, ndi vha ise nyana kha kutshilele kune ndi bva khako, dzi nyimele dze nda dzi vhona nḓuni kana dzharaṱani. Na vhone vha dzhene masandazini anga vha kone u pfesesa uri wayo muṱhannga khamusi a tshi tshimbila ngo ṱudza. Vha khou vhona. Ya, ndi khou ḓi pfesesa, ndi khou ḓi pfesesa. Ndi luimbo lwa vhuḓisesa. Ina ina nyimbo ngani ya project? U tonga hu shumiwa. Ya, ina Ndi vhona nyimbo- nyimbo dzo no nga vho ma 20. Ya, ina nyimbo dza 20 zwavhuḓi vhuḓi u bva tshetshiḽa tsha 2019 mbo ḓi thoma u i shuma. Hu sa khou aweliwa. Ya, a khou ḓi dzhiwa break fhaḽa na fhaḽa uri dzi nyimbo dzi si to yelana. That's why zwo dzhia nyana tshifhinga. O ngori arali dza rekhodisiwa zwithu zwone zwi khou tevhelana, ndi hezwiḽa zwine ni wana tshitaela ndi tshithihi, milaedza yone ya fana, wa wana hu si na tshithu tshine wa wana a tshi khou dovholola, ndi uri uvha u khou wana u dovholola zwithu. Na maipfi nga maanḓa u khou shumisesa aneaḽa mathihi. So zwi ṱoḓa nyana u tshi dzhia break na u tshintshesa dzi location ngori muzika ndi vhona unga u iteswa na nga mbilu, fhethu hune mbilu ya vha i hone. Ndi mafhungo a vhukuma, ndi mafhungo a vhukuma. Fhedzi ntendeleni to thoma ri to ri to ri to nanga luṅwe kha idzi nyimbo dze na ḓa nadzo hafha, ri pfhe uri zwone zwi khou tshimbila zwi tshila thungo lufhio. Kholu luimbo ndi luṅwe lwa dzi nyimbo dza Charlo B, lu pfi Tshitentsi holu zwino. Ya, ndi lwa ndi lwa ndi lwo lu khou kweta vhathu. Ri khou aluwa. Ya. Tshitentsi tshi khou tea u wanala. Charlo B a ri Tshitentsi, 19 minutes before 1 o'clock. Tshi vhuye bvela phanḓa na nyambedzano. Khou wana tshitentsi, ndi khou tea u wana tshitentsi, ndi khou tea u wana tshitentsi. Ndi tshi sedza kutshilele naho ku kuhulele, tsha tenda madzulele khwine ḓumbulele. Ndi khou tea u wana tshitentsi, ndi khou tea u wana tshitentsi, ndi khou tea u wana tshitentsi. Ya vha ya pfha mafhungo a hone uri a si mafhungo o ṅwalwaho nga ṅwedzi muthihi. Ndi khou ḓi amba uri zwi tsha tshifhinga zwi ita uri nyimbo dzi si kone dzi a fhambana kuimbele na milaedza. Tshitentsi u bva kha Charlo B. Before ni tshi ri ni khou thoma u ṅwala luimbo kana u ita luimbo, ni ṱuṱuwedziwa nga mini? Ne mafhungo a bvafhi mafhungo mangafho? Nga maanḓesa na hune nda vha ndi hone. Sa holu luimbo na muṅwe muṱhannga o no pfhi Masutha wa Mapate, nda ndi khou ṱwa nyana naye. A khou sokou swaswara ḽeḽi ḽa uri muṋe nṋe ndi khou ṱoḓa badi tshitentsi. Haaḽa mafhungo a swikele a nkwamesa deep down ndi tshi khou a sedza ndo sedza nyimele yanga. Nda pfha uri no u fhirisa uri ndi soko vhilela ngaho, ndi nga bvisela khagala hedziḽa mbilaelo nga kha lyrics. So tshiṅwe tshifhinga dzi concept vhathu ri khou dzi amba hanefha dzi thekhisini, zwezwi vho miyashu vha khou ri kaidza kana vha khou ri sema kana vhathu vha khou ri lumelisa, Hu sika luimbo. Ri vha ri khou gavha dzi concept, u tou vha uri u nga vha ignorant. Mara tshiṅwe tshifhinga na maipfi wa pfha uri heḽi ḽipfi ndi a thoma u ḽi pfha, wa ḽi memorizer, wa ḽi brainstormer, zwa dzhia vhege ḽi khou tamba ṱhohoni until u tshi wana nḓila yo ḽi tamba sa luimbo. Ah, ni ngo pfala mani, a khou pfaledza mafhungo aṋu. Ei, nyimbo dzaṋu dzi nga nḓila ine dzi nga ita uri muthu a pfhe uri kha humele studio, ngori zwino zwone dzhiesa tshifhinga ri siho vhathuni. He mungana, ndi mafhungo a vhuḓisesa mani. Tshello, Ya, ndi khou livhuwa. No shuma na vhonyi kha project? Ndo shuma na Trustic, na Output, na Prefix, na KC, na Maurice T. Ya, ndo shumesa nga maanḓa na KC kha production, kha dzi mixing na mastering. Nda ndi khou lwela uri zwi vhe zwithu zwiswa na nḓevheni dza vhathu, ndi songo khiremela.